lĕ, lăm ban tôn giáo ñu anai. Laih anŭn tŭ, arăng ñu či ngă ta ñu họp abih mơ̆ng Hà Nội yơh. Samơ̆ Jrai ta ñu mơ̆ brơi họp brơi thâo. Yua anŭn ñu kiăng ngă, ƀu ñu brơi Jrai ta tŭ, tơlơi pơdrŏng anai. Tơlơi ta pơƀong, tơlơi ta anŭn. Anŭn kơ ñu mơ̆ mơ̆n ngă kơ ta. Yơh, yơh. Yua kơ anai ñu mơ̆n ngă ta lĕ ñu mơ̆ brơi ta pơdrŏng lĕ, ví dụ anŭn, ñu brơi ta tơƀah kơ anŭn kơ ta thâo djai bruă ta, ñu mơ̆n prăk, ñu bah prăk. Ƀuh ta tơƀah prăk lĕ. Ơ lah. Ƀu tui ƀuh hiư̆m pă ƀuh. Yơh, yơh, yua dah lĕ ta hơdip hăng ñu hă anai lĕ, yua ta hăng ñu lĕ hơdip hơria. Ană ƀôn sang Dêga ta hơdip mơ̆ng ngă hma. Hă anai lŏn ala ta abih laih, pơdai kơtor ta djel laih, hă anai ta mă prăk kơ ñu yơh. Pơ mă prăk kơ ñu lĕ, ñu tĭng lai, laih dơ̆ng lŏm ta ñu kơjuă ta mă lŏn ala lu bruă yơh. Ƀu ană dăm ană dra ta hă anai, abih nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Pơ dŏ pơ sang dih hmâo lŏn ngă. Laih dơ̆ng pơdai ƀu đĭ, kơtor ƀu đĭ, laih nao mă phŭn ñu, ăt đom hnơ̆ng ñu mơ̆n. Anŭn ƀu ană ƀôn sang ta hơdip pơčan prăk ñu yơh. Pơčan prăk ñu hiư̆m pă. Đa pơngă ayăt tơduă ih đa. Đa thậm chí mục sư mơ̆ đa. Ƀing tơpul đaŏ đa kơčô kơjăp sui mơ̆. Ăt lĕ luh ñu mơ̆n tơ anai kơ ƀuh. Anŭn mĕt yơh. Tơlơi abih bang kơ ƀuh kơ ñu ngă. Anŭn bơni, ih lu lah bơni abih bang mĕt wa, ih ƀôn sang tơmai kiăng rŏ ruai tơ ayŏng adơi kơmơi lĕ, tơña. Tui lu kơ hmư̆ ayŏng adơi ta pơmĭn dih lĕ, anai, mĕt yơh. Ñu lĕ lah bruă anai arăng hmâo blah ôh kơ dih. Kơ lĕ tơdah mơ̆ hmâo blah anai hiư̆m pă lĕ. Thâo jing kơ bruă lŏn čar, Yuan ñu ƀu huĭ ôh ta pơhiăp. Kơ lĕ anŭn. Hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh lĕ. Arăng blah mơ̆ Yuan anai. Dah tui mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai hŏ, mơ̆ng hră tơlơi pơdah anŭn. Tui mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai lĕ hră tơlơi pơdah. Ƀơi anŭn kâo mă hră anŭn kâo đŏk anŭn kâo gưt anŭn. Hră tơlơi pơdah lĕ, ană Grai. Ană Grai anŭn ñu anăn lĕ anŭn Marke anŭn. Hmâo tơlơi blah ƀơi ia kơsĭ. Hmâo tơlơi blah ƀơi ia kơsĭ. Samơ̆ ană Grai thua. Mơ̆ng hră Ơi Adai lĕ anŭn. Samơ̆ hră Ơi Adai lĕ, hră Ơi Adai ƀuh ñu arăng kơ Khua Yêsu. Ñu lĕ thŭn anai, samơ̆ hơtuh thŭn pơnăp dih. Pơhiăp Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ hlâo lĕ ană Grai. Ñu thua. Ƀuh anai anŭn có khi lĕ, Trung Quốc. Samơ̆ Mi lĕ ñu mơ̆ blah Việt Nam. Tơdah Mi blah, Mi mơ̆ blah Việt Nam. Yua anai ñu tŭ čuh, ñu čuh Trung Quốc. Yua lĕ Trung Quốc yơh čem Yuan. Yua yơh. Đưm lĕ, blah đưm. Ăt Trung Quốc mơ̆ čem. Anai lĕ Mi ñu mơ̆ tĭng, ñu tĭng yơh, ñu mơ̆ ngă Trung Quốc anai. Ñu mơ̆ ngă Yuan anai. Ñu, tơdah ñu, pơ ñu blah lĕ blah Trung Quốc. Yua anai ƀuh Yuan anai ñu nao dua hăng lĕ. Nao Mi nao Trung Quốc, nao Mi Trung Quốc, ñu nao plư Mi plư Trung Quốc. Ƀuh yơh. Yơh, yơh. Samơ̆ Trung Quốc hil ñu. Trung Quốc nao ƀing lŏn hăng kâo. Trung Quốc hil ñu. Trung Quốc hil ñu. Hil Yuan. Yua anai Trung Quốc anai ƀuh yơh, ñu nao Campuchia anai. Ñu pơsur, kiăng kơ, sa čô lĕ anŭn, kiăng Campuchia đôč hmâo tơlơi găl tơblah Việt Nam. Yua kơ Việt Nam lĕ ñu mă đảo Phú Quốc Campuchia. Ƀuh yơh, nik Trung Quốc ngă. Tơdah Trung Quốc ñu mơnah kơ Việt Nam lĕ, ñu vi phạm luật quốc tế. Yua lĕ. Samơ̆ hmâo tơlơi truh, hmâo tơlơi blah. Samơ̆ ñu ta lĕ, pơhiăp Ơi Adai, tui pơhiăp Ơi Adai, mă hră tơlơi pơdah anŭn. Ană Grai hăng Marke ñu lĕ anŭn, pơblah lăp ia kơsĭ ñu lĕ. Sa kơdrĕč dơ̆ng, sa kơdrĕč dơ̆ng tui ta ƀuh ră anai anŭn, tơlơi phiăn hmâo mă bruă kơ tơpul ƀôn hơkŭm. Hiư̆m pă Yuan anai lĕ mơ̆ng hlâo truh ră anai lĕ Mi dŏ hmư̆ nơ̆ng hiăp kơ ñu mơ̆ kơ nao tơlơi ôn hòa. Nanao, nanao wơ̆t dơ̆ng Yuan kơ đảng Cộng hòa ñu mơsĕ mơ̆. Ƀu kơsung blah lăm mơ̆, yua hơget lĕ ñu dŏ čang pô dih pơdưm pô dih, pô dih pơdưm pô dih. Yua hiư̆m pă tơlơi ta ih ƀuh tơlơi anai lĕ mĕt ñu. Yuan anai, Yuan lĕ. Hrup lĕ sĕ arăng thâo blah lĕ. Yuan anai, Yuan anai, hrup lĕ anŭn. Ñu kơ lĕ, ñu mơ̆ ñu ƀu dŏ mơtam ôh. Kơ lĕ čô mơnuih ñu thâo blah ñu hrup lĕ sĕ ñu luă gŭ anŭn anai. Čang taih ñu, ñu djai mơ̆n. Ƀuh Yuan lĕ. Ñu nao pơ Liên Hợp Quốc lĕ. Lĕ nhân quyền, tự do tôn giáo. Ñu kơ. Lĕ ñu mă Siu Kim. Ñu ba anŭn Kim. Yơh hă? Yơh, yơh. Ñu mă ƀing ơi Jrai anŭn, nao pơdŏng brơi. Ƀuh ñu dŏ mơneč lĕ. Ră anŭn anai, tơdah lĕ ñu ngă ñu phat mơtam. Ñu huĭ mă ih ƀuh, Trung Quốc ñu luă gŭ mơ̆n. Nao Mi ñu luă gŭ mơ̆n. Tơlơi ñu plư anŭn ñu huĭ arăng blah ñu. Anŭn rơhĭm arăng thâo blah ñu. Arăng thâo blah ñu, tơdah arăng ngă tang anŭn. Tự do tôn giáo ñu, ñu lĕ, kâo hmâo, ñu lĕ kâo hmâo, lĕ kâo hmâo đa đa, samơ̆ ñu kơ rĕ yơh, ih ƀuh yơh. Lăm rĭm kơ lĕ ñu nao pơ Liên Hợp Quốc, pơ lĕ ñu ngă, ñu hmâo ngă hŏ. Ñu lĕ ñu anai, kơ ñu, ñu wĭt tơ anai ñu hmâo yơh. Ñu báo cáo rĕ, ñu kéo anŭn mơnuih yơh. Ñu mă ană Đêga rĕ nao. Anŭn tơlơi ñu ƀlŏr, tơlơi ñu plư. Mơ̆ yua lĕ arăng kiăng blah, arăng ƀu thâo blah lĕ ñu. Pơ lĕ tui mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng lĕ tơdah ñu dŏ ngă nanao, pơtai hrơi tơ anai lĕ ană ƀôn sang ta hăng Đêga ta lĕ. Wơ̆t ƀing met wa khŏm dŏ tơdŏ pơ Mi dih, lu čar mơkŏn lĕ. Tui ih ƀuh lĕ, hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp anai hiư̆m pă ta ngă kơ hơdră Yuan. Ngă kơ tui, kiăng pơtuh pơphao tui ngày 11 tháng 6 2023 dơ̆ng mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Hơdră ta chiến lược ta tơ mă bruă hơnai. Bruă anŭn hă? Bruă tơlơi blah hă? Bruă tơlơi blah lăng tơlơi lĕ anŭn quyết định Yuan ñu pơdŏng arăng yơh. Anŭn tơlơi blah. Tơdah Yuan ñu tŭ luă gŭ anŭn, hrŏm lĕ čô ñu thâo luă gŭ, hiư̆m thâo tơtai ñu lĕ. Tơdah lĕ čô ñu ngă, čô hmâo bruă čô lĕ, ñu ngă kơ greng, greng, čang tai. Thâo kơ Yuan lĕ tơlơi ñu huĭ arăng blah ñu yơh. Yơh, ñu nao pơ Trung Quốc, ñu lia Trung Quốc. Nao Mi, ñu lia Mi. Arăng lĕ tự do nhân quyền ñu kơ yơh. Tơlơi ñu hiăp arăng lĕ, ñu huĭ kơ arăng cắt thương mại ñu sa anai, huĭ arăng blah ñu sa mơ̆n anai. Tơdah ñu arăng blah ñu, ñu mơ̆ kĭ kơnang ta. Tơ kĭ kơnang lĕ. Nga, ñu đom Nga, blah đưm, ñu ka klam Nga. Ñu blah đưm Trung mă liên khang Trung Quốc. Pơphao Trung Quốc, ñu ƀu kla lĕ, ñu ƀuăn lĕ năm 1958, Phạm Văn Đồng ký, dah hmâo tơlơi rơngai anŭn lĕ, Triều Hoàng Sa, Trường Sa anŭn lĕ, kơ Trung Quốc. Phạm Văn Đồng ký anŭn. Samơ̆ truh anai ñu ƀu jao ôh. Ih ƀuh yơh, tơlơi lĕ ñu dăng cộng sản ñu plư mă. Anŭn yơh ñu mơ̆ thâo ñu mĭn anŭn dah ñu ngă khăng hăng Mi lĕ. Ƀu hmâo ƀu ñu ñu ôh. Ñu đom mă pơphao Trung Quốc, ñu blah phao Nga, ñu ka ƀu kla lĕ anai. Hmâo kla ôh. Anai čơkrai ñu đom Trung Quốc anai. Yua anŭn yơh, samơ̆ Mi anai, tơdah ñu mĭn lĕ, ñu blah lĕ, ñu mơ̆ mĭn blah Việt Nam. Ih ƀuh Trung Quốc lĕ, ñu đòi đòi Trung Quốc, ñu čuh Trung Quốc, ñu čang Trung Quốc ngă. Anŭn Trung Quốc anai lĕ, ih ƀuh mơ̆ ñu xây dựng đảo nhân tạo tơ Hoàng Sa Trường Sa. Trường Sa yơh, ƀuh yơh. Ñu xây dựng lĕ, ñu čang đòi đòi Mi tăm. Ñu či blah Mi. Tơdah ñu blah Mi lĕ ƀu hmâo thiệt hại ôh lŏn čar ñu, thiệt hại Việt Nam. Ƀuh yơh, anŭn Mi ngăn cản Mi ƀu brơi ôh. Tơdah Mi blah anai či ngă yua Việt Nam lĕ. Yua lŏn čar Việt Nam Hoàng Sa. Yua anŭn ñu xây dựng đảo nhân tạo. Ñu xây dựng đảo nhân tạo lĕ, ñu xây dựng lĕ. Ñu pioh kơ vũ khí ñu, liên khang ñu, lĕ anŭn djăp ta. Ñu blah anŭn anŭn. Ñu blah Mi lĕ. Tơdah lĕ Mi blah lĕ, yua ană plơi ƀôn sang, ană plơi Yuan. Kơ lĕ ñu brơi Yuan tố cáo Mi. Ih ƀuh yơh. Mơneč cộng sản hai đơi, mơneč cộng sản. Yơh. Yua anŭn anai, ñu quan trọng lĕ đảo nhân tạo tơ lĕ Hoàng Sa Trường Sa. Anŭn lĕ ñu hmâo thiệt hại lŏn čar ñu. Lĕ anŭn kăn djơ̆, dah djai kăn djơ̆ ană plơi ñu lĕ. Lĕ Mi lĕ, arăng lĕ, hĭ Mi blah blah yơh Trung Quốc. Hiư̆m thâo djai ană plơi Yuan. Ih ƀuh yơh. Mi kĕ ñu jing, anŭn Mi ƀuh Mi yơh, Mi ƀuh Mi yơh dră anŭn. Anŭn Mi mơ̆ brơi ôh. Anŭn ri lĕ anŭn. Hiư̆m anai lĕ Mi anŭn djru Việt Nam Hoàng Sa Trường Sa. Mơ̆ djơ̆ ôh. Mi ngăn cản Trung Quốc huĭ kơ ñu xây dựng đảo nhân tạo anŭn. Ƀu xây dựng ñu kiăng đảo nhân tạo ñu ba liên khang ñu, ba phao kơtuang ñu. Mi mơ̆ thâo ngă lŏ. Ñu huĭ kơ Mi lŏ. Lĕ ñu kăt čih tơ lĕ anŭn. Yua glan anŭn lĕ arăng pui ƀơ̆ng. Đi tàu arăng, đi tàu anŭn ñu găn anai. Ñu lu brơi lŏ arăng ñu. Yua kơ glan đi tàu ƀơ̆ng ĕp sĭ. Apa? Ñu găn ñu quyền ñu ngă, ñu pơčuh hiư̆m anŭn, ñu huĭ kơ arăng lŏ. Tơdah arăng blah ñu anai, yua Việt Nam anai. Ñu thâo lĕ. Trung Quốc ñu thâo lĕ. Mi mơ̆ ư ñu. Yua kơ Mi thâo lĕ ñu yơh pơgang Việt Nam. Mi mơ̆ ư ôh. Anŭn ñu thâo biă, anŭn yơh. Việt Nam ñu thâo ñu brơi Việt Nam. Việt Nam ñu brơi. Samơ̆ yua kơ ƀu dưi lĕ anŭn. Tơlơi anŭn Yuan hải ngoại ñu. Ƀuh, tơdah Việt Nam ký kơ čô Trung Quốc Yuan hải ngoại ñu biểu tình tăm. Hoàng Sa Trường Sa. Anŭn ñu huĭ. Anŭn anŭn. Anŭn anai lĕ anŭn tơdah tơlơi blah bang. Pơ anŭn, tơdah anai, tơdah tui ta hăng Yuan hăng Mi lĕ hăng Trung Quốc ta ƀu lĕ ôh anai. Pơ riêng kơ phần ană ƀôn sang Đêga ta hăng Yuan anai hiư̆m pă lĕ tui ta ƀuh. Ta kơ nao tơlơi nhân quyền hă, ƀôdah ta nao tơlơi hlơr tui ih mĭn. Tui ih ƀuh, phương hướng ayŏng adơi ta tŭ mă bruă hă anai. Ta hă, pơ anŭn hă, yua kơ tơlơi anŭn lĕ ta ka ƀu lĕ hlâo ôh, kơ yua kơ bruă anŭn lĕ, hrup lĕ anŭn. Tơlơi anŭn ta tŭ lăng lăng hiư̆m pă arăng, tơdah arăng djru ta lĕ, anai arăng djru ta. Arăng kiăng djru ta. Tơlơi anŭn hrup lĕ čơđai ta ƀuh hă pran ôh. Ƀuh hă pran ôh, tơdah arăng djru ta, tơdah ta arăng ta thu hĭ kơ hler tŭ kâo. Arăng tŭ kâo ƀing hmâo phao kơtuang lĕ. Pô hă kơ phao kơtuang hă. Anŭn lĕ arăng gleh mơ̆n djru ta, dah tơlơi blah bang. Arăng lăng ta hlâo ƀai, dah arăng djru ta. Tơlơi pơtuh phao kơtuang anŭn. Ví dụ anŭn ta mơnuih ƀiă lĕ ta ƀuh pran ôh anŭn hiư̆m thâo djru ta. Lăng mơ̆ng sĭt ană Israel ñu rơngiă lŏn čar 80 thŭn lĕ. Ană Israel ñu rơngiă lŏn čar 80 thŭn jing mơ̆ hmâo lŏn čar lĕ ôh ñu đuaĭ. Ñu đuaĭ anŭn. Anŭn anai Mi ƀuh tơ ñu hmâo tơlơi khăp. Ñu ƀing gôp tơ ñu hă pran jua. Anŭn anai Mi brơi pô phao kơtuang Mi lĕ ih gleh tơdah ih kiăng hmâo lŏn čar ih pô. Ană Israel Mi đôč anai. Arăng mơ̆ kơ ñu ană Israel hmâo lŏn čar. Anŭn anai Mi brơi ñu anŭn păt gleh blah lŏn čar ñu pô. Anŭn ană Israel hmâo lŏn čar anai. Arăng lăng hlâo ƀai, tơdah arăng djru ta. Tơlơi pơtuh phao kơtuang samơ̆ arăng djru ta nhân quyền anŭn tất nhiên arăng djru yơh. Tơlơi phao kơtuang lĕ, arăng lăng abih bang ta đoàn kết. Sa ră glan. Arăng djru anŭn hă pran jua. Lĕ arăng hmâo anŏ quyền lợi mơ̆n. Tơdah arăng djru ta hmâo anŏ quyền lợi kơ ñu hlơi soh. Pô hmâo phao kơtuang anai tih. Yua mơ̆ hă? Yua lĕ. Kal mơ̆ ta pun tơbiă, pun tơbiă, tơbiă, anai mơ̆ thâo djru ta. Pơ anŭn sa dơ̆ng hă, met yơh, tui ta ƀuh ră anai, tui ta dŏ pơkơdơ̆ng hă anai lĕ, ta ƀuh met wa yang ƀôn sang ta lĕ, tơm tơpul hmâo, rơma tơpul, năm tơpul lĕ ta ƀuh. Yua hơget lĕ, tơlơi pơmĭn ñu ƀu thâo gum gôp pĭt ôh, ñu ƀuh lĕ. Ta djai anai nao mơ̆ng dŏ thơ đưm thŭn 75, truh anai rŏ djai anai nao lĕ. Pơ ñu, ƀing ñu tŭ pơ Mi dih. Leh dơ̆ng pô dih lĕ gah Yuan, pô dih kơ lĕ Yuan hă ƀai mă bruă ta biă tui ih ƀuh ñu. Tui ih dŏ lăng lăng, kơ bruă ñu ngă. Ta Yuan hă, tơlơi, tơdah ta lĕ Yuan, tơlơi Yuan, tơlơi, tơdah ta ƀuh, tơlơi, hrup hăng, tơlơi, tơdah ta lĕ anŭn, tơlơi anŭn, tơlơi hơget bruă ta ngă, ta hmâo čih kơnang kơ arăng ôh, anŭn lĕ ta ngă bruă pô yơh. Tơdah ta lĕ anŭn, ta nao, anŭn, ta mơ̆ nao thăng kơ Mi anŭn jing ta kơnang kơ arăng, tơdah ta nao thăng, ví dụ ta čih mơ̆ng Yuan, anŭn ta truh kơ Mi, anŭn hrup lĕ anŭn, ta čih kơnang kơ Yuan anai anŭn. Yua kơ tơlơi Yuan anai lĕ, ñu lĕ ta nao Yuan anai, ñu lĕ kơnơ̆ng rơnŭk ta anai, mơ̆ yua kơnơ̆ng rơnŭk đưm anai. Mơ̆ kơ Yuan anai. Mơ̆ kơ arăng huĭ ta hmâo lŏn čar. Arăng kiăng ta čơlah, arăng kiăng kơ huĭ kơ ta pơgôp. Arăng mơ̆ kiăng djru sĭt ôh. Ih ƀuh mơ̆ tơdah tơlơi arăng djru sĭt hŏ. Tơlơi kâo brơi hŏ. Ih hmâo prăk ih djru ƀing ayŏng adơi sang krư̆. Ñu dưi mơ̆ mă. Ñu dưi mă ôh. Ñu dưi mă ôh. Lĕ ih gleh ăt ñu tơnap mă samơ̆ ƀing Yuan hải ngoại. Ñu dưi djru lĕ ngă từ thiện. Hiư̆m pă ñu dưi gleh anŭn, hiư̆m pă ñu dưi gleh anŭn. Ñu dưi djru từ thiện, ñu dưi ƀing djru ƀing ñu tơnap tap. Ih pơmĭn anŭn. Ih pơmĭn mục đích anŭn. Pô ta mă ih gleh anŭn arăng điều tra mă ai mă sĭt sŏk mă ih gleh bình thường đôč. Samơ̆ ñu gleh ngă từ thiện. Anŭn lĕ dưi gleh, glưh mơ̆ng kơnuk kơna leh. Leh anŭn chính phủ ƀing công an arăng cho phép leh. Ih gleh đôč ñu tơnap mơ̆n, arăng điều tra mơ̆n. Samơ̆ čang čai ih gleh. Ih ƀuh yơh, ñu hrup leh anŭn. Ñu tiếp tay leh kơ cộng sản đeh. Ih ƀuh yơh. Ih gleh đôč lu ayŏng adơi anai, anai, ayŏng ƀing hrup ƀing găp Mi gleh. Gleh arăng điều tra arăng anai pĭt khĭn ngui ayŏng kâo tơm. Ih ƀuh yơh. Gleh ƀing hrup leh anŭn. Sĭt ngă ñu gleh, leh anŭn ngă từ thiện dŭm gơl ñu gleh. Ñu dưi gleh. Samơ̆ ngă đấu tranh kơ, ngă đấu tranh kơ. Samơ̆ ñu dưi gleh ih mĭn. Ih ƀuh, ta pơmĭn mơ̆n, mĭn glăm anŭn ta ƀuh yơh. Hiư̆m tơlơi pơmĭn tơ ñu đeh, ta ƀuh gleh mơ̆n tơlơi pơmĭn tơ ñu đeh. Arăng kiăng ta čơlah ta đôč. Arăng huĭ kơ ta pơgôp lŏ ta. Anŭn anai hrup anŭn kâo djru ih. Ví dụ anŭn kâo tơ mơ̆n, kâo djru ih. Ih rai kơ kâo, kâo djru. Thực tế lĕ arăng ƀu kiăng djru ta, arăng huĭ kơ ta pơkŏp. Yơh leh, leh. Anŭn ta ƀuh hmâo mơ̆n tơlơi rơngot met wa ayŏng ƀôn sang ta, đưm đă ră hlâo dih ta ka ƀah, ta ka ƀu thâo tơlơi Mi, ƀu thâo tơlơi Prăng, ta dŏ kiăng tơ Yuan, dŏ kiăng tơ Yuan, Yuan pia lĕ hlâo. Pơ hơnai ta dŏ đa 10 thŭn, đa 20 thŭn dŏ kiăng tơ Yuan tơ mơ̆n hiư̆m pă tơlơi mĭn, kâo ƀu thâo tah tơ ñu anai. Tha kơ drơi leh tơ ñu. Hiư̆m anŭn. Bruă mă anŭn. Pơ anai kual hơjăn lĕ, lĕ ƀu djơ̆ lĕ. Pơ anai ñu tơpul kiăng tơ arăng pia lĕ lĕ kiăng tui. Pơ kual hơjăn lĕ ƀu kiăng tui. Hiư̆m kâo ƀu thâo anŭn. Mơ̆ ih thâo mơ̆ hă, bruă anăm gih kơdih anŭn ngày 24 tháng 9 sắp truh anŭn ai ñu. Mơ̆ hing mơ̆ ayŏng adơi ta prăp met mơ̆ hă, kiăng nao pơ anih Washington DC dih hă. Mơ̆ mơ̆n, yua mơ̆ ăt kiăng djru anŭn mơ̆n, tơlơi anŭn samơ̆ mơ̆ ka ƀu lĕ ôh, ăt mơ̆, samơ̆ mơ̆ mơ̆ truh nao, samơ̆ pran jua mơ̆ ƀiă mơ̆. Yua anŭn. Mơ̆ pran jua mơ̆ ƀiă. Samơ̆ ih thâo mơ̆ bruă tơ ñu nao, ih thâo mơ̆ bruă tơ ñu nao gih kơdih anŭn bruă hơget ñu kiăng pơdah lĕ, ƀơi Washington DC tơ lĕ, ƀơi tơpul ƀôn hơkŭm tơ lĕ. Jing ñu ka ƀu lĕ ôh, jing tơlơi nao anŭn, tơlơi anŭn sa tơlơi arăng tŭ mă pơ sang đa hmua arăng krư̆, ƀing sang krư̆ anŭn nah, kiăng kơ arăng lăng glaĭ ƀing anŭn, kiăng arăng pơđing brơi, kiăng arăng djru brơi, kiăng kơ arăng pŏk brơi. Anai, anŭn ñu nao. Hrup lĕ anŭn ƀuh hră adai ñu lĕ anŭn, ih khŏm nao khŏm khŏm ih nao rơkâo. Anŭn kiăng arăng djru brơi ƀai anŭn. Hiam yơh dah ta ƀuh ñu nao mơdah lĕ abih bang bruă hmâo mơ̆ djuai ania nao. Nao mơdah ƀơi dih nao ruă ruê brơi tơlơi tơnap ană ƀôn sang, lĕ nao ur krao brơi ană plơi pla ta dŏ rŭng răng lŏn ala ră mă anai ta hiam yơh. Pơ tui gah pơ pôl ƀing ană čư̆ anai hiư̆m pă lĕ ih thâo ih juăt hiăp mơ̆ ƀing ñu kơ anŭn. Ñu nao mơ̆ kơdih anai. Kâo ƀu hmâo hiăp đơi anŭn, yua kơ kâo ƀu hmâo hiăp đơi lĕ ƀing ñu lah. Yua kơ tơm năng kơ ta đơi kâo hmâo hiăp lĕ ƀu bruă đơi lah kâo hiăp anai đơi lah. Ƀu hmâo hiăp đơi đơi ôh. Anŭn kâo hơnai ƀing gah ană čư̆ anŭn phrâo nao, ƀing phrâo nao anai kâo nao kâo hiăp tơm ƀing ama Sai, ƀing ama Ruit kâo hiăp tơm. Ƀing ñu phrâo nao hơnai đôč. Lĕ ƀing dŏ hơdăp mơ̆. Ƀing ñu ƀu thâo lĕ, ƀing gơ̆ lĕ gơ̆ phrâo, bruă anŭn gơ̆ kăn thâo lĕ. Ƀing pôl nao ƀu nao, mơi ƀu thâo, mơi jơnum đôč kơ lĕ. Pơ bruă ƀing dŏ pơ anăp ñu ƀu thâo ôh, ƀing dŏ pơ anăp lĕ thâo djă bruă ƀing ama Rachel anŭn dŏ djă bruă anŭn yơh. Kơnơ̆ng ƀing ñu anŭn yơh, lu mơ̆ bruă pơkŏn dơ̆ng, pô pơkŏn ta ƀu thâo anăn, tui lĕ ama Rachel ta thâo yơh, anăn kơ mơ̆ng plơi ƀơi ta thâo. Samơ̆ ñu nao pơ dih anŭn lĕ ƀing ñu kơnơ̆ng nao jơnum đôč yơh, tui ƀing ama tơgŏp tơ mơ̆ng Thái anai nao dŏ pơ anŭn, kâo juăt hiăp tơ mơ̆n ƀing ñu. Sui wơ̆t wơ̆t anŭn, samơ̆ lĕ bruă kơđi čar ñu lĕ hĭ ƀu thâo ôh, anŭn ñu lĕ. Yua hmâo dŏ hyu ôh, anŭn. Thâo nao ur brơi kơ arăng, nao ur brơi kơ Kur ñu thâo, lĕ ur kơ bruă Đêga ta ka ƀuh ôh, anŭn lah. Anŭn ta tleh mơ̆n mơnuih ƀôn sang ta hiư̆m pă tơlơi pơmĭn anŭn. Tui ih ƀuh lĕ anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ tơlơi lŏn ala ta ƀu Kur anŭn hiư̆m ƀơi. Samơ̆ lŏn thâo mă lŏn ta ƀu Kur anŭn, anŭn tui yua kơ dah ta lĕ ta lĕ anŭn tui dah ta khăp kơ ană plơi ta sĭt anŭn. Anŭn ta kŏn arăng tơjuă ană plơi pla ta pơ Việt Nam dih dih. Ta kŭm gơ̆ Yuan dih hlâo. Yua kơ ană Jrai ta Kur lŏn ta mơ̆ samơ̆ ñu tơnap ñu plai biă. Leh anŭn yua kơ ta đuaĭ đuaĭ đah mơ̆ Việt Nam mơ̆n. Samơ̆ kơ ta kơpŭng ƀơi Việt Nam mơ̆n čia hlâo. Yua kơ Yuan tơjuă ta biă abih yơh. Ta sung anŭn lĕ. Abih bang anai ta lĕ pô nao anŭn kơ bruă ta Việt Nam mơ̆n. Ta nao abih bang mŭt anŭn kơ. Arăng ƀuh tơlơi ta kơkuh tơlơi hiam. Yua kơ ta anai anŭn pơ Việt Nam mă lŏn čar ta pơ lŏn tơt ngư anai hrup lĕ tơlơi jang rai tŏ jơr anai. Hmâo pơ ƀơ̆ng, lĕ sang rai klei ƀi. Ană mơnuih djai. Mơ̆ lŏ hmâo tŏ anai. Mơ̆ hmâo săm ta. Ƀuh mơ̆ Yuan ñu hlâo jang mă lŏn ta. Hlâo lĕ ñu đĭ nao tơ lŏn čar ta lĕ, mơ̆ hmâo ƀiă đôč lŏn ta. Hlâo jang mă lŏn ta mơ̆ hmâo ƀiă đôč. Tơl ñu mơkŏm jing lĕ, ñu lĕ. Thŭn kơ ñu lĕ, anŭn kâo ƀiă thŭn yua kơ. Ñu lĕ sang čih kiăng hmâo ƀiă đôč đa quản lý glai. Lĕ hmâo anŭn đang boh troh. Anŭn dŏ glai lĕ anŭn. Anŭn ngă ƀiă đôč. Anŭn. Hlăng anŭn Yuan ñu ƀiă lĕ. Hlăng Yuan ñu ƀiă anŭn, ñu kiăng lĕ čih ƀiă đôč. Ka ƀu lu đôč Yuan dŏ, lu ƀu Yuan samơ̆ ka ƀu lu rŏ anai ôh. Kiăng lĕ čih ƀiă đôč. Anŭn lĕ čih anŭn ñu ka ƀiă đôč. Baru lŏn anai 3 héc, khăm čih 3 héc yơh. Gơ̆ 3 héc lĕ, lŏn anai tơm tah. Ƀuh yơh. Anŭn ñu ngă. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh, lĕ čang mă lăn ta lĕ. Kơ ñu ih thâo mơ̆ ih lŏ ih mă thâo glai dơ̆ng ta. Ƀuh yơh. Ih, anai čih ih mă thâo. Ih lĕ kiăng mơ̆ lăn, pơ đa čih hĕ, lăn 4 héc. Pơ đa anŭn, đa lăn 6 héc. Ih čih tui anŭn anai. Ƀu glai ih dŏ prŏng lĕ. Glai dŏ prŏng lĕ. Djai wai. Ơ, ih mơ̆ lăn, lăn tui anai ih. Ih lĕ anai glai, ih lăn mơ̆ anai 4 héc lĕ. Ih čih mă 4 héc lĕ. Hĭ mă thâo kăn lĭ dơ̆ng. Biă mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Kơ ñu lĕ anŭn, anŭn ñu brơi Yuan ñu dŏ anŭn. Lăn mơ̆ mơnuih ta ñu lĕ anŭn ñu brơi Yuan ñu. Ih ƀuh yơh, hlâo čang mă lăn ta. Ñu plư ta hlâo ƀai, bơni ta ngă ƀiă đôč hlâo ƀai. Ơi pơmơi pơđah lăn hŏ. Ơi pơ čereo đa anŭn. Msĕ čô lah. Kơ pơthâo ƀai. Msĕ čô. Hă? Msĕ čô đôč. Mă mơ̆ng čereo anai dih anŭn kơ mă kơruh kơ abih bang ta msĕ ñu ngă lah. Khuăn vùng ƀiă đôč. Anŭn anai ƀuh anŭn, anŭn. Hlâo ñu čang ngă anŭn anai ñu arăng hmâo biện pháp lĕ arăng. Arăng kơ hăt lĕ arăng čang nao ngă kơ ta. Arăng họp lĕ mơ̆ng Hà Nội kơ lah. Mơ̆ng anŭn bộ tôn giáo arăng truh kơ bộ chính trị arăng anŭn. Arăng họp săn mơ̆ng dih lĕ, hăng kơ arăng ba vùng Tây Nguyên ta. Arăng ba vùng Tây Nguyên arăng họp pih anŭn, arăng họp dŭm ƀing ngă Jrai đa ngă ƀing ngă khua, đa ngă tịch huyện, đa ngă tịch xã anai. Đa arăng họp pih, arăng lĕ anŭn anai kiăng kơ anŭn, lĕ kiăng kơ hmâo anŏ lĕ ih, lĕ lăn ih. Ƀuh yơh. Samơ̆ arăng ƀing anŭn, anŏ rơbeh lĕ lăn ta, lăn arăng anŭn. Ƀuh yơh. Nik arăng ngă lĕ. Ok, nik arăng ngă. Anŭn yơh, ta ƀuh laih abih bang bruă hơdră Yuan ñu ngă kơ ta ană ƀôn sang ta lu dŏ kơƀah. Samơ̆ ñu ƀuh laih Yuan dŏ ngă ta anŭn dŏ ngă ană asâo Yuan mơ̆n. Pơ ta dŏ pơ Mi dŏ ngă dŏ mŭt asâo Yuan mơ̆n. Dŏ kơ đa dŏ mŭt kơ Yuan mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu ta ƀu thâo ih. Hơget ñu ƀơ̆ng anŭn. Kơ yua anai. Hrup tơlơi anŭn, tui tơlơi anŭn, yua kơ tơlơi anai lĕ. Mơ̆ng năm 1955, Việt Nam Cộng Hòa mŭt nao tơ lăn ta. Yua hrup lĕ anŭn, ta hrup lĕ tơlơi ñu pơtô, tơlơi wơ̆t, tơlơi sang hră, ƀu ƀuh, ñu pơrai abih lăm boh hră ta. Ƀôdah anai, ñu mơ̆ng ta mŭt sang hră lĕ, hrup lĕ anŭn, ta mŭt sang hră anŭn, ta hrăm abih tơlơi Yuan. Ta hrăm abih tơlơi Yuan lăm boh kŏ ta, hrup lĕ kang ñu ƀing ñu mŏk lĕ thâo anŭn, kang rŏng anŭn ñu či ñu hrup lĕ tri ñu ñu mơ̆ng boh kŏ ñu lah. Boh kŏ jing kơ mơ̆ng boh tơ, mơ̆ng lŏ thâo tơ lăn čar ta. Boh ñu mơ̆ng lŏ thâo tơ, thâo Yuan sa yơh. Boh ñu lĕ Bác Hồ cứu nước lĕ. Boh ñu lĕ lĕ. Boh ñu mơ̆ng lŏ hrăm anŭn, jing ta mơ̆ng lŏ thâo lăn ta anŭn. Yua kơ tơlơi ñu pơtô anŭn jing hrup lĕ anŭn. Boh lu Jrai lĕ anŭn. Lĕ hmâo hra, hmâo ngŏk. Kâo phrâo hiăp hăng čơrik anŭn mơ̆ ñu lĕ anŭn. Hra, hra kơ ong ƀơ̆ng. Hmâo hra. Pô đưm ơi yă ta. Yuan ka ƀri nao hlâo anŭn hra kơ ta ƀơ̆ng. Ta đĭ Yuan mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anŭn. Jrai ta yua kơ tơlơi ta hơdip hăng Yuan yơh. Boh kŏ ta hrup ƀă tri ñu ta. Ih pă ih dŏ pă ih nao. Hrup ƀă ƀing Jrai lĕ ñu keng anai hŏ. Ñu keng mơ̆n anai. Ñu lĕ, ôi, ñu môi trường ñu lĕ anŭn, vũ khí ñu mơ̆ng anai lĕ anŭn, giáo dục rŏng mơ̆ng anai anŭn. Giáo dục rŏng mơ̆ng anai anŭn. Kơ ñu glĕ Việt Nam ñu mơ̆ thâo tơ̆ng ôh. Ta lĕ giáo dục ta hrăm Việt Nam tơ anŭn. Xã hội Việt Nam tơ anŭn. Jing kơ ta tiếp thu abih yơh. Rŏng anŭn lah, giáo dục Việt Nam anŭn. Tapi Jrai kơ ñu dŏ mơ̆ng anai, ñu keng mơ̆ng anai anŭn. Ƀơ̆p ñu nao sang hră anŭn, ñu thâo abih luật rŏng anai, ñu thâo abih tơlơi anai. Ñu mơ̆ thâo tơlơi anŭn, anŭn, pă Việt Nam, tơ si pă ñu Việt Nam. Ƀuh yơh. Rŏng anŭn lah tiếp xúc lăm boh kŏ ñu thâo abih yơh. Lĕ kơ sang hră arăng pơtô, yua anŭn tơlơi anŭn. Jrai ta hăng Yuan jing hrup lĕ, yua anŭn Yuan pơtô kiăng kơ klep lăm boh kŏ ta. Lăm klô min ta. Anŭn anai ta lĕ anŭn hrup hăng ta hăng Yuan ñu ngă ih, ñu ngă, ñu mơ̆ thâo pă hăng ta. Yua kơ giáo dục ñu anŭn. Ƀuh mơ̆ng anai kơ kai mơ̆ng, mơ̆ng giáo dục mơ̆ng anai, mơ̆ng ñu hrăm mơ̆ng anai anŭn. Pơ Việt Nam ñu nao Việt Nam ñu mơ̆ thâo tơ sĕ kơ cộng sản tĭp. Ñu thâo mơ̆ng anai. Tơlơi phiăn rŏng mơ̆ng anai. Anŭn lah. Anŭn tơlơi anŭn, ñu truh Mi, ñu truh Prăng anŭn, tui anŭn yua kơ tha yơh. Tha kơ tri ñu, yua anŭn klep abih hrup hăng ơi hăk anŭn. Ƀuh tơlơi dŏ abih thâo ñu anŭn. Ƀuh thâo ñu anŭn. Kơ thu abih yơh. Tui anŭn anŭn. Djai biă ta dêh. Ok, bơni, bơni ih lu met ñu anai, abih mông lĕ 24 mơnit, ră ruai tơ ayŏng adơi ta anai. Anai hmâo anai, ih mă bruă dơ̆ng, ƀơi anai hmâo mông kơ iâu ih dơ̆ng hŏ. Ih dê dơ̆ng pĭt ih, ră ruai kang tơlơi ta, ră abih ană plơi pla ta. Tơlơi ta ƀuh, tơlơi răm, tơlơi ta pơkŭp ý kiến. Ta ngă yua ƀuh Yuan lĕ. Tơlơi ñu hmâo. Anŭn yơh. YouTube ñu mơ̆ ngă. Anŭn yơh. Facebook ñu mơ̆ ngă, yua kơ ñu ngă anŭn. Ñu tuyên truyền lĕ. Kiăng kơ pơƀut ană.